Ko Evans Onkware Abuta, igo nde Birongo Wards, igo ngoteba ase omogabana oito Simba Arati, tokogosaba ng'a intwe ngokobetegetwa kwa twanyenyekea buna intwe abanyaribari, otorigererie omwana oito Bichage obeire buna Naomi oremereiri ase amatuko amange, erinde nere akobwatisia aria ase ecounty yaito ya Kisii. Intwe buna intwe abanyaribari, Etogogosaba, naende twabekire amaru inse, togogotebia, Noo tore magega yao buna ogotoa ekerogo eke ase omwana oito Chris Bichage, oremereiri buna Naomi. Rigereria buna abete aria, parliament three months akairana. Rora ase amagenderero atigerete enchera, mobeke erinde atokorere. Tobwati amange, ayio naro twakoboriri ase korwa birongo gwoti. Chiona nare gokwana iga. Kerogo eke giaito eke ntotageti kegende ande monto abasa gochia gotong'aina iga ng'a naende kegende gose kegende gose masaba gose egetutu gose ng'a na omo ng'a ng'aki. Intwe ntotagete ekerogo na egiaito, intwe buna monto arwete aroro, naende igo toganyete ekerogo ribaga erio omonto abe pre areplace ororo. Aye tokoboria bwana Simba, Arati. Eng'era eye koranche, egento ogokora, otoire omogaka oyio Kristo oraboririe amatuko, toroche buna are, naende twamorabire tomorabete botambe. Igo ng'a ekerogo ekio, ande onsi nkeiyo kerache ase Nyaribari, nabo totagete gosoa Nyaribari seito igaa naende. Kristo takari monto mwao naende, Kristo nigo omo omonyaribari. Inche nkorwa birongo ward nkorokwa Elijah Bik, Elijah Bikeri. Elijah Bik. My name, erieta riane nkorokwa Thomas Mogaka, seito ere Keoke Taracha, ere Birongo, igo egento tware goteba. Obobaene bw'amagana, birisibicha oboyonde eki birisibichage ekerogo eke giatigaire, ase engencho are omonto omoremereria, naende chimbarati tokomoboria ase engencho ya obwanchani bwao, naende bwanchete omonyaribari, intwe togokwana buna omonyaribari. Ekerogo eke kware gwacha oe Kirisibichage, ase engencho nere orakobwatesie egasi ya Nyaribari chache. Ase engencho y'amang'ana ayio, oyonde buna bonde aruete oo, intwe twagosaba buna omonyaribari, orengererie tobasa koira kerogo ande onsi gose basaba, ekero ekio naintwe togetagete abanyaribari aa, naintwe keirane ororo mpaka akore amatuko aye emiaka eye etano. Igo tware gogotebia omogavana ase ore etown, rimanyete iga mokorere omogaka oria egasi engiya, naende omogaka oria nomoremereria. Imanyete nabe nonya ne advice yao yokogotebia amang'ana amaya, yogokorera omonyaribari ase eng'encho y'obwanchani bwao, tobasa korusia ekerogo ekio keire ande, na intwe buna twateba korwa birogo aa, ekerogo eki getigare ororo, kenyare omogaka oywo anyare gokobwatisia egasi. Mbuya mono ase ogoteba amang'ana ayio. Ase amarieta nkorokwa Nicodemus Oigoro, omomachoge, ege ekerengo ekenene ngokwanera ase eng'encho ya siasa ya gusii, na buna bono eseneti yabe enyarete koba gekoimbicha omo deputy governor monda. Ekero togokerigereria moono togosaba gavana Simba, arigie omonto oranyare gochia kogaya na abagusii naende oria ogochia konyara gototetea, na koreta eimage ya gusii enyare koimoka eirane ase yarenge. Kobua mono ekero tokorigereria omogaka tochakere arigereria ase ase abanyaribari, omogaka Kenani na oyomo obo togoakera ekeboko ng'a. anyare koba ogochorwa, ase eng'encho ekero tokorigereria omogaka Kenani, ntobwate omogaka Chris Bichage, ntobwate Professor Sam Ongeri. Abanto abwo, Ase emiaka yabo na experience banyarire koba bagotwara, togosaba mono egavana yaito Simba Arati, arigererie ase abanto abwo batato. Ase eng'encho emiaka yabo, na emiaka ya gavana Simba Arati, abagaaka abwo batato nabo bagochi konyara bakomobwatesi, oyomo obo nanyare komogaya naende erinde anyare komworokia ng'aki gusii yaito egendererete koba gekogendigwa. Ase eng'encho atotagete achore omonto otari gochia komorwania esegi, omonto otari gochia korigereria ebitina, omonto otari gochia korigereria obonyomba, omonto ogochia korigereria ng'aki omogusii agochia konyara koba ogokonyeka ase emiaka eye etano emetang'ani ya gavana Simba. Igo ekero tokorigereria buya ase abanto abwo na toire batato, Professor Sam Ongeri, omogaka James Kenani, na Doctor Chris Bichage. Atochorere oyomo obo, abanto abwo oyomo obo nabo agotokonya kogendia gusii yaito kulingana buna twarorire. Ase eng'encho buna are omosae omoke, anyore omonto okomosira, na omonto oranyare komosuguma buna omogusii agoteba ng'a keroo chi chimori chiaminyokire gochia isiko chiarosire marogoba nkoirana chire nyomba ase eng'ina. Igo arigie omonto ogo agochia kominyokera anyare komogaya na komokonya. Erinde akore egasi etakeire. Mbuya mono. Mbuya mono, egento ngokwanera namba eyemo ase eng'encho ekerogo eke kiaenge kia omonyaribari, etware gosaba ng'a abande mbare ororo lakini rende akeirani nyaribari erinde banyare gokora etamu yabo ase eng'encho mbaigete koegwa. Na omosubati mochache nare ororo, lakini rende togosaba ng'a. Omogaka Kenani na oyomo obo obwate etiketi ya ODM. Igo konya Simba okorigereria ng'a nase echama akorigereria omogaka Kenani, etiketi eyio nabo emoisaine lakini buya mono keirane Nyaribari gose ase Kambanane ase enyomba ya omonyaribari.